Maunya kayak gitu. Iya kali. Ya udah, Tong, main lagi yuk. Yuk. Gua suruh beresin pura pada ngilang. Bang Samin, kita tuh manusia, kudu makan. Tong, lu bakalan punya adik baby. Jamile, gua kagak nyangka ya, babe lu yang alim gitu, yang selama ini jadi panutan kita-kita, bisa-bisanya serang sama mamanya si Entong. Masya Allah, Mpok pada ngomongin apa sih? Yaudah ya, Tong, kita pergi aja, nggak usah dengerin ya. Ayo, bikin teduh anak orang. Mana nih anak-anak nih? Nah, itu dia. Pat, sini. Cepetan. Ah, kalau dipanggil lelet amat lu. Kayak ayam ketelak karet. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Salam. Ustadz, ada apa sih? Ada apa. Udah deh, jangan pura-pura deh. Gua udah tahu lu tuh udah memfitnah si Entong di tempat kerjanya Kong Nirin, ya nggak? Ya? Iya, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz, ya Pak Ustadz. Ini kan Isra Mi'raj. Kita nih lagi ngerayain Isra Mi'raj. Ngerti lo Isra Mi'raj apa? Apa sih? Isra Mi'raj itu Isra ditambah Mi'raj, jadi Isra Mi'raj. Kalau Mi'rajnya ditaruh di depan, jadi Mi'raj Isra, bukan Isra Mi'raj. Kita juga udah pada belajar kali, Pak Ustadz. Pintar juga lo, Demek. Salah tau nggak? Gimana sih lo? Coba lo, Mat. Misro itu bukannya temannya Cobro. Astagfirullahaladzim, makanan lagi. Nih dengerin semua nih ya. Isra Mi'raj itu adalah perjalanan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus dia Mi'raj ke Sidratul Muntaha. Nah itu namanya Isra Mi'raj. Makanya kita harus banyak-banyak ibadah, banyak-banyak berbuat baik. Jangan saling fitnah. Pokoknya sekarang juga nih, gue minta lu pada minta maaf sama Sintong. Jangan sampai enggak. Malam. Bengal amat pada ini anak-anak nih. Ayo cepetan. Iya. Arif, hamil lagi. Masya Allah. Lu denger dari mana lagi? Entong dengar itu dari Mpo Lela sama Mpo Zenab. Katanya sih, mak hamil. Tong, mak kasih tahu ya, lu kagak usah dengerin mulutnya mereka berdua. Mereka berdua tuh tukang gosip. Lagian yang kagak-kagak aja, mak mau hamil dari mana? Suami aja kagak punya. Babe lu kan udah lama meninggal. Iya. Nah, Sabar tuh. Gimana nggak hamil? Tiap malam tuh Pak Sabar selalu nyatronin dia. Nih, Mak, untung ada duit dari Kong Nirin buat beli susu deh, Mak. Susunya ada Entong. Ih, nih anak. Kan mau udah bilang itu kagak benar, kagak benar. Kasian kan anak itu. Ini benar duitnya dari Kong Nirin. Emangnya lo habis ngapain? Habis bantuin Bang Samin. Ya udah, kalau gitu di duitnya sama tabung, bakal sekolah lo ntar. Udah sekarang lo pergi mandi sana. Iya, Mak. Entong masuk duluan, Mak. Iya. Ini ada-ada aja. Tapi tuh anak ada aja ya rezekinya. Pok, ngapain pada ngeliatin aja, Pok? Ih, kita pindah aja yuk. Kita gosip tempat lain yuk. Ih. Masya Allah, ini gerombolan pada mau kemana? Pada mau demo? Bawa pentungan segala. Siapa yang mau didemoin? Ge, Ustadz Ge. Pak Sabar gue kan wis ketahuan banget nek lagi ana maksiat karo si Fatimah. Ye, usir aja. Tuh, Bapak Sabar. Lo nggak bisa nuduh sembarangan, belum ada buktinya. Bukti apa lagi si Fatme udah bunting? Interupsi Pak Ustadz. Ada yang saya mau omongin nih. Kalau bisa yang diusir jangan Fatime. Kesian Pak Ustadz. Mendingan yang diusir Pak Sabar aja, gimana? Yang diusir. Lu malah bikin kisruh lu. Bukan nenangin warga. Gimana sih pemikiran lu? Ini semua bubar, pulang. Ini juga nih yang perempuan-perempuan nih. Ngapain di sini? Dicariin laki lu baru rasa lu. Pulang. Kalau kasih tahu. Lu ngapain masih di sini? Saya juga bingung, Pak Ustadz ngapain di mari? Nah, kalau bingung nih, gua kasih tahu ya. Pulangnya ke sono tuh, ya. Udah pulang. Bego, bareng Pak Ustadz, saya takut. Babe serius sama Mpok Fatimah? Ya serius dong. Emang dipikir main-main apa Babe? Gini ya, Pak Sabar. Dengar-dengar kabar sini, Fatimah tuh udah, duh, mana? Maksud aja, si Fatimah ini perutnya udah, aduh jadi bingung gue ngomongnya nih. Iya, soal perut Fatimah kan? Hah? Fatimah tuh udah cerita semua. Hah? Jadi bener, Pok Fatimah udah... Muntah-muntah maksudnya? Be. Apa itu anak? Pak Sabar, ayo permisi pulang dulu. Terima kasih ya. Assalamualaikum. Wah, ini sih pada marah-marah semua. Emang gua salah apa? Kenapa sih? Kok gua tiap hari kena apes melulu? Hah, berarti bener apa yang dibilang Pak Ustadz. Setiap kali kita ngerjain entong, pasti kita ketiban apes. Terutama si bos provokatornya. Apa lu bilang? Hah? Nih. Enggak, maksudnya kita berempat gitu. Iya. Bos, masa sih kita mesti minta maaf sama si Entong? Gengsi, Bos, gengsi. Nah, Bos, ayah ada usul. Gimana kalau kita nyuruh si Entong buat fitnah kita kayak kemarin? Kan impas. Jadi kita kagak perlu lagi minta maaf sama dia. Hehe, bener juga ya. Otak lo encer juga ternyata. Iya. Supaya kita bisa dapet duit kayak Sintong kan? Iya. Ya udah deh. Ayo kita cari Sintong. Mat, lu kagak salah nih. Nyuruh Entong nendang bola ke bengkel yang kong ngirin. Ntar kalau gapuranya hancur lagi, yang benerin nama gantiin siapa? Hei, tenang aja Tong, jangan takut. Ntar gue yang nanggung semuanya, biar kong nirin marah-marah juga. Gue yang nanggung, tenang aja. Bener ya? Bener. Bener ya? Iya. Iya deh. Mamat kok doanya aneh-aneh aja ya? Udah Tong, biarin aja. Emang maunya kayak gitu. Iya kali. Yaudah Tong, main lagi yuk. Yuk. Gua suruh betting pura pada ngilang. Bang Samin, kita tuh manusia. Kudu makan, minum, mandi, ganti baju, ame berdoa supaya kerjanya lancar. Udah. Itu urusan lo pade, ya. Gua pengen lo ngeberesin gapura ini malam ini juga. Tenang aja, Kong.